Yingakho kubalulekile ukuthi i-local church ibe nabo abantu uNkulunkulu ababusisile ngokuhlala emkhulekweni, noma bengeke bewu-5, noma bengaba u-3, noma bengaba babili, noma bebaningi, kodwa ababusisile, abanikezile igrace yokuthandaza. Ngoba labo bantu uNkulunkulu uyakwazi ukubenza noma bengebona abaprofeti ngokwe-office, ngokwe-gift, kodwa bayaba prophetic and uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akhuze ngabo, arebuke ngabo is imimoya ethile eqala ukungena ebandleni ngoba le decline la. Ngenkathi bekhuleka, bethandaza, uNkulunkulu abenze bezwe izinto ezithile that are invading the church. Amen. So it's very important, bazalwane bami enkosini. Isizini esikuyona akuyona isizini yokusonta, akuyona isizini yokuqhuba nje ngendlela ejwayelekile. Nikhona, abazalwane? Now lapha bengibhalile ukuthi sizokhuluma i-theme, ingqikithi yethu is all about the prayer life of the local church. Kodwa ngifuna ke sibuke, njengoba ngikhuluma ngezinto eziyizifo zikamoya ezihamba zingenele ibandla, ezingena zingezwakali, ziyadisguise, ziyadisguise, nibona emva kwesikhathi ukuthi hey, kanti sinegama lokuthi siyaphila, sesifile. Abangapheli, angibeka nje, ayingapheli ipassion yokuthandaza kwi-local church. These prayer sessions must be prioritized, must be valued, bazalwane bami enkosini, as never before. Okuyena uNkulunkulu ogenuine, ongeyona ifake, uNkulunkulu esimlande thina emthandazweni, ongalethwa izinto ezithile, esimlanda thina njenge local church emthandazweni. I used to say i local church ephilayo ayilethelwe revival, iphila kuyo imvuselelo. Uyabona emabandleni makuthiwa kwenziwa ama revivals, kucelwa ipika, alibonke igama lenkosi, kube khona that excitement of attendance, ba-attend abantu out of excitement. Uma liphela iviki le guest speaker, we go back to square one. Lokhu yisign yokuthi asiphili kwi-vibe ye-revival. I-prayer in the local church yenza ukuthi siphile kwimvuselo kaMoya oyiNgcwele. If i-leadership iletha ama ministries athile, eza ngoba ezo addressa nje izinto ezithile, hayi ngoba ezosilanda emathuneni, hayi ngoba sokhisha emgodini, sizolanda emathuneni, ekufeni. Uthi uPaul Timothy, "I left you in Crete ukuba uqedele into ethile ezisele, things that are lacking." So ama ministries are deployed emabandleni for that reason, to address izinto ezithile that are lacking, but not ukuvusa ibandla, ukulanda ibandla emangcwabeni. Akumele local church iphile kwi-graveyard. Awu, sanibonani bathandekayo. Akumele i-local church iphile kwi-graveyard. IBhayibheli lithi there is no worship kwabafileyo. There is no worship, akukho ukumdumisa uNkulunkulu kwabafileyo. So, in order for us to become a worshiping church, we must be alive first. Praise the Lord. So, one of spiritual sicknesses and disease ebandleni is a spirit of stagnation. Amen. Spirit of stagnation. Engifuna ukuthi namhlanje ngiqale ngayo before singene kwi lifestyle of a prayer of the life of a praying church. Praise the Lord. Funda Revelation 3 verse 1 to 2. Revelation 3 1 up to 2. Nakuyo ingelosi yebandla laseSadesi loba ukuthi nakhu akushoyo onawomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi, Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Vuka ulinde, uqinise okuseleyo obekuzakufa, ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu wami. Amen. Unegama uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi unegama lokuthi uyaphila. Uma ufunda kwi New Living Translation ithi, "You have a reputation of being alive." We have a reputation of being alive. I reputation yilokhu engibonakala ngiyikho public phambi kwabantu. I reputation ayifani ne character. I reputation ilokho engivela ngiyikho before people. That is a reputation. So la kuthiwa ke, you have got a reputation, unento ebonakalisa ukuthi uyaphila, but you are dead. That is your real condition. You are dead. Now ngithi ke, reputation is not like character. I character is who you are even if you are not before men. Yilento yiyo nje, the real you. Praise the Lord. But i-reputation iyakwazi ukuba uyakwazi ngokwe-reputation ube ufake ngokwe-reputation, kodwa ngokwe-character you can't fake. Ngokwe-reputation ingaba khona into eyithembisayo, kanti no, there is no life. Uyabona uma uJesu ebona isihlahla somkhiwane, isihlahla somkhiwane uJesu asibona sasibonakala as if isihlahla esifruitful, esinento ongayithola mawufika kusona. Mayesibuka uJesu this fig tree now, uma ngabe sondela, green as it was, but mayifika there was no fruit. So that's a reputation. Now leli bandla ke leli laseSardis, if I'm quoting it correctly, ibandla elaline reputation of being alive, but it was a dead church. Now uthi, "Wake up and strengthen the things which remain." Vuka, uqinise, ukhuthaze izinto ezisekhona. Ngamagama, wake up and uzame ukucheck inhlasane esekhona, uvuthela yona, because you are about to die literally. Uthi vuka-ke, strengthen the things that are remaining. Alibonge igama lenkosi. Now i-spiritual stagnation ebandleni yinto eyenzeka once ibandla laluza i-momentum, number one, in prayer. Amen. These are the causes of stagnation. Number one, once the church yaluza momentum in prayer. Two, in evangelism, that is soul winning. Because lapha yakuyi-soul winning, kwi-evangelism, isuke inhliziyo kaNkulunkulu ikhona. Angastick kakhulu kuyona ngoba ngizodla isikhathi, but it's a subject on its own. The church, once ibandla that lose momentum in prayer, lose momentum in evangelism. Two, la lose a holy life. Ebandleni kwa ignorwa izinto ezibonakalayo ukuthi zingama strange behaviors endlini kaNkulunkulu, zayekelelwa lezo zinto. Ibandla laba invaded ngecharacter yabezizwe yabaphakathi ebandleni. It affect the spiritual life of the church, automatically we decline. Amen. Two, three, three or four. Ukuluza i-momentum kwi-discipleship. Nikhona abazalwane? Kuphi khona? Kusho amagama la ekufocuseni ekukhuliswa kuKristu. Futhi uthanda ungathi is to lose indaba ukuthi abantu sibe after transformation, singabe after numerical growth, sibe after transformation, transformation of life. Uyabona, ibandla linganda numerical, that does not please God. Into that pleases God is transformation of life. Abantu bangandi kodwa babe worthy. Ibandla lingagaini abantu abaningi kodwa babe worthy, bangabi transformed. So once we lose indaba ye-discipleship, yokwakhiwa kwabantu for i-purpose ye-transformation, then is one of the gateways to stagnation. And also ibandla once laluza that sensitivity to the Holy Spirit. Kune verse ethi don't despise a prophecy, ningakudeli ukuprofeta. Alibonke igama lenkosi. Amanye, I mean, enye futhi indawo ithi do not quench the spirit. So lezo zinto enjengalezo where ibandla liba numb, lingasabi sensitive kuMoya Engcwele. So ukuluza that sensitivity to the Holy Spirit, it can lead the church to stagnation. Yabona ke, ibandla eli stagnant may still have activities, may still have programs, aqhubeke, yet lacking spiritual life. Yila khona kuvela i-reputation, ngoba ibandla liyakwazi ukuba active ngokwama-programs alo, ngokwama-traditions alo, libe so active, kodwa lingabe saba nayo i-vibrant life, spiritual life. Leyo nto iyakhohlisa. Nikhona abathandekayo? Injani bathandekayo? Iyakhohlisa, iba i-reputation as if siyaphila ngoba we can still do programs, we can still do church activities, but no life. No, njengebandla seshow, asingavumi ukuba sibe yibandla elibambe ama-programs at the expense of spiritual life. Sanibona bathandekayo. You must be after spiritual life. Ibandla eli after spiritual life limeasure nge-soul winning, two, limeasure nge-equipping or discipleship. Praise God. Three, limeasure ukuthi lithi make sure ukuthi abantu alibagcini bengama-spectators, they find their role, they move kuma-gift kaMoya. Amen. Yibandla leli elikhonza uNkulunkulu ngomoya, oh my God, nangeqiniso, ngomoya nangeqiniso. I-environment yebandla elithandazayo, yabona, i-intercession maintains i-presence kaNkulunkulu, maintains the power of God in the local church in such a way that nabantu abasanda kusindiswa, mabefike kwi-environment enjalo, bafike baqaqeke. Kuba khona into esiyibiza nge-freedom of worship, abantu bekwazi ukuzi-expressa before God freely because there is an anointing, the presence of God in the house, eyicause ye-intercession eyenzeka continuously. Now prayer must become our culture. Prayer must become our culture as the early church. Alibonge igama lenkosi. Now a stagnant church may still have activities, programs and good traditions, yet lack spiritual life, lack growth, amen, lack transformation. Lack power. Amen. Right. Now uNkulunkulu ke njalo ibandla lakhe ngoba usha, ngizothini? For now sikwi engagement noJesu njengebandla. Iwedding izokwenzeka after rapture, siyongena kumshado ka 7 years sisemkhathini before siyo present of God the Father, sinikeze imqhele. Ma ibandla nje ba raptured, alibonga igama likaJesu, singena ku 7 years. Angathi sishada 7 years we wedding, ngathi sishada ziyaduma lapha phansi, umphiko uKristu will be manifested, enza izinto eziningi, alibonga igama lenkosi. Kuba khona uwu loya wu wemhlaba osho encwadini yesambulo, wo wemhlaba, that woo, there's going to be a period of woo on earth while the church is in a wedding ceremony ka 7 years. Nikhona, mathandekayo? Now akalidivorce ke uJesu ibandla lakhe. Ingakho uma lifika ebuthongweni, he normally give such messages as a wake up call, ngoba asikho kwi contract noJesu, kwi covenant though, sekwi engagement for now, but siya emshadweni. Ngoba uyabona nje uma ufunda incwadi kaMsamaria olungileyo encwadini kaLuke, ufike le ndoda eyayigcweleziwe ibuya ukuyokhonza eJerusalem, ehlele eJericho, ihamba ngendlela eso dangerous, eneyigcwelegcwele, yagcwelezwa, igcwelegcwele zayishiya i-half dead, zashiya kuyikhoma. Kwaqhamuka umLevi, kwaqhamuka umpriest, iBhayibheli bobabili bayigwemela le ndoda. Kwaseqhamuka umSamariya olungileyo, osho uJesu. UmSamariya olungileyo kuthiwa uyahamba, wayegibele esilwaneni esithile and ephethe i-first aid kit. Kuyona kukhona amafutha, kukhona iwine, alibonke igama likaJesu, kukhona namabhandishi. Le ndoda ufike, lithi iBhayibheli, waba necompassion, into eyenza ukuthi umSamaria lo olungile abe nomehluko kumLevi, abe nomehluko kumpriest. Umehluko weza ngenxa ye-passion. UJesu, umSamaria olungileyo speaks of Jesus, waba so passionate, wamisa isilwane sakhe, wanyanga le ndoda. Amen. Wayipholisa amanxeba, wayigcoba, wayibhandisha, wayigibeza esilwaneni. Haleluya. Ithi iBhayibheli waya nayo endlini yezihambi, ibizwa nge-inn, i-guest house. Nikhona, abathandekayo? Indlu yezihambi, indlu yezihambi imele i-local church. Njengoba silapha sendlini, indlu yezihambi le, provided uzohamba makhala icilongo. Ungabe sendlini yezihambi kanti awuzokuhamba, ngoba indlu yezihambi. Unganikeli nathi kanti awuzohamba. So mayifika endlini yehambi, umSamaria olungileyo, in bracket Jesus, ufika ukukhuluma nomninindlu, umninindlu in bracket Holy Spirit, ngoba umnikazi wendlu yehambi uMoya Engcwele esishiywe naye. Ufika uthi umSamaria olungileyo, uJesu, ukhuluma nomninindlu uMoya Engcwele, uthi ngigcinele yena, gcina lo muntu, gcina le ndoda le, bese uyayikhokhe, uyakhokha uJesu, ukhokha kuMoya Engcwele, umninindlu, ukhokha a half price. Uthi okusele ngizokuqedela mangibuya. So sigciniwe la endlini yehambi, sigcinwe, silethe uJesu. Asi-attractwanga ngama-programs amahle, silethe uJesu, was hand over ku-Holy Spirit. UHoly Spirit wanikeza imessage yokuthi asigcine, and mayesigcina uMoya Ngcwele, ibandla kaligcini lisebuthongweni, ligcina li-awake. Uthi ke ma uthi ma umgcina ke, uthi okusele ngizobuya ngikubhadala. Okusho ukuthi uJesu uyabuya. Alibonga igama kaJesu. Uyabuya uJesu. Mayebuya uJesu, into ezokwenziwa uMoya Ngcwele ngerapture, uMoya Ngcwele uzobe esipresenta kuJesus. Athi nampa. Nikhona abathandekayo? Athi nampa. Uma ufuna ukupresentwa nawe, ungabi sebuthongweni. Ungakhonzi usudormant in the spirit. Uthi ke uJesu ke okusele ngizoqedela uma ngibuya. So njengoba silapha sendlini ehamba, uMoya Oyingcwele udeze eletha ama messages ayi wake up call ukuze umakoti lo ozolandwa angalandwelele. Ngoba kuthiwa lolu suku nanijuni lungafiki kini njengesela, kuthiwa ningabi sebuthongweni. UJesu mayelanda ibandla lakhe kazofika njengesela, uzofika njengomyeni. Alibonge igama lenkosi, uzofika njengomyeni. Uma efika nje for rapture, kezofika njengesela. Uzofika njengesela kulabo abangamlindile. Kodwa abamlindileyo, he comes as umyeni. Now ayingenzeki lento eyenzeke kuyintombi eziyishumi. Ebezilinde endaweni eyodwa. Kodwa as i-readiness ayikho kuzo zonke. Zonke yilindile kodwa they are not yet ready. We must become a rapture ready church. Shona emva kwami, rapture ready church. Yithi ukwenza konke. Be a rapture ready believer. Bonke abanalelo themba bayasihlambulula. Ungapheli negrudge. Leyo nto isho ukuthi you are not ready. Be full of love. Thanda uzuthanda abangakuthandiyo. Be full of love. Love everyone. Njengoba uNkulunkulu ekhuluma nje ugcwalisa amafutha ezibaneni. Yisikhathi leso sokuthi amafutha agcwale ezibaneni. Ungawafuni ngesikhathi esiwrong. Intombi eziwu-5 kweziyishumi zafuna amafutha, zafuna into eright, kodwa i-timing was wrong. Ungaphelelwa yindlala yezinto zikaNkulunkulu, ungaphelelwa ukomela uNkulunkulu. Uzoba isibane esingenamafutha. Isibane esingenamafutha uma uzama ukusilayita, njengoba uNkulunkulu ezama ukulayita nje, Isibani esingenamafutha asirespondi ngendlela efanayo nesibani esinamafutha. Lesi esinamafutha uma ulayita kuso siyanhlinhla, sigcwalisa intuthu, kuba mnyama amakhala kulabo abakhula ngalezi ayikhathi akhanyiswa amakhandlela nezibani lezi zopharafini, kuba mnyama amakhala because siletha intuthu siqine futhi immediately sidla intambo le, siyamosha amafutha wakho. Kodwa isibani esinamafutha mawusilayita siya embrace ignition, sivuthe, asilethe intuthu endlini, siyakhanyisa. Alibonga igama lenkosi. So ngithi ke these messages ziyi wake up call. We are come to teach you, bathandekayo, whether you lose passion or not. We are going to teach you. We are going to tell you the truth. We are going to tell you the way. We are going to be prophetic to you, whether you are coming or not coming. Ngoba sizama ukugeza izandla nathi. Sithi Nkosi afike eshowe asinacala. Ah, asinacala eshowe. And don't think ukuthi maybe sometimes abantu ababizwa uNkulunkulu will be discouraged by your lack of attendance. You know what satisfies? Qualified abantu abenziwa uNkulunkulu ukuthi ngiyenzile into uNkulunkulu athi angiyenze. I was encouraging undodakazi wami lo uthi manje ubuya lapha befakaza manje, akho abantu abaphendukile ngathi efakaza. Ngithi your role is to testify. Ukuphenduka kwabantu umsebenzi kaMoya Ngcwele. So wena uma usumtshela umuntu ngoJesu, you have done your job. So that is why uMoya Ngcwele ukhuluma kanje as if sikwi-auditorium, because I want to do my job. Blessed are those people who hear these things. Babusisiwe abazizwayo, bazithathe, bazipractice, bazenze. Angeke babe semthongweni. Ngeke babe semthongweni. I guarantee you. I guarantee you. Now, ibandla must become rapture ready. Alibonke igama lenkosi. Lipossesse i-spirit of prayer, become a church that is prayerful. Into eyenza ukuthi ibandla locally lingabi isidleke samadimoni, it's a prayer, bathandekayo. It's not good sermons, not good teachings. It's prayer. It's prayer. Fanele kuthandaza, ezothandaza ama-teenagers abe nomlilo womkhuleko. UMoya Ongcwele uma ngabe esebenza ebandleni elithandazayo wenza nje. Uthi ungazi ukuthi kule gift uNkulunkulu engizwa ngathi unginikeza wona ngisetshenzwa kanjani. You become a student of the Holy Spirit. You do ngokuthi ulalele ipush kaMoya Engcwele. You experience ukusebenziswa uNkulunkulu, sometimes ungekho well informed ngaleyo nto, kodwa ngoba number 1 i-environment iyavuma ukuthi ungaba yithuluzi esandleni sikaMoya Ngcwele, number 2 nawe you are a yielding believer, you can yield kuMoya Ngcwele. Alibonke igama kaJesu. U-experience ukusebenza uNkulunkulu up until you become matured kuleyo gift nakuleyo ministry uNkulunkulu akunikeze yona. Amen. So that's why I'm saying umoya wokuthandaza kufana ukuthi uaffecte, uzo-affecte young people, uaffecte even the teenagers. Alibonke igama likaJesu. Uma uzo-affecta ama-teenagers, Sunday school, kusho ukuthi impilo kamoya in the local church will never die. There's going to be a continuity ekusebenzeni kaMoya Ngcwele, because even young people, they can catch up the vibe of the Spirit. Glory to Jesus. Now let me give you these signs of stagnation in the church. Number 1, decline in prayer life. Decline in prayer life. This is the first sign of stagnation, is weak corporate prayer or decline kwimpilo yomkhuleko, kwehla kwezinga lomkhuleko. Hayi bazalwane, hayi, a a a makwehla izinga lomkhuleko, noma singenzani enye, funeke sazi ukuthi it's just a performance. Noma singanzani enye nje, uma kwehla izinga lomthandazo ebandleni, sesiyenza nje. No, uma ibandla lithandaza, God work, but if we don't pray, we work. Ma ufuna ukubonisa ibandla la uNkulunkulu esebenza khona, show me a prayerful church. But uma ufuna. Ukubonisa ibandla where we can see i-performance yabantu. Kwesinye isikhathi sisebenzise uba intellectual kwethu namathalente ethu, sisebenzise ulwazi lwethu. Show me a prayerless church. Kusebenza inhlakanipho yabantu, kuperform abantu, into yakhona is carnal, is carnal, is carnal, is carnal. There is no vibe of the spirit, it's just carnal. Kodwa ibandla elithandazayo, God works. So you can see ama manifestation of the spirit. It's where you can see igrace, umusa kaNkulunkulu. Uyabona uBarnaba mayefika eAntioch, kuthiwa kuchapter 11, mayefika eAntioch kuthiwa wafike wabona umusa kaNkulunkulu ebandleni, umusa kaNkulunkulu. You go and study for yourself ukuthi isho ukuthini lento ukuthi mayefika eAntioch uBarnabas wabona umusa kaNkulunkulu. Into enjani leyo, ngifike ebandleni ubona umusa? Yini leyo? What is that, eh? Where you can acknowledge the grace of God in the church. Mayebona lokho kuthiwa wabakhuthaza, wabaqhunga isibindi, wathi abanamathele enkosini, ebona umusa. Mayebakhuthaza, wabakhuthaza, waphinde wabona isidingo senye iministry, wahamba olanda uPaul eTarso. Lithi iBhayibheli baspenda almost one year befundisa ebandleni elaligcwele umusa kaNkulunkulu. Ileli bandla elaligcwele umusa kaNkulunkulu okukhulunywa ngalo chapter 13, kuthiwa there were prophets and teachers. Kuthiwa leli bandla lathi lithandaza lizila, uMoya Ongcwele wathi, "Ngikhipheni uBarnabas noSaul." Ibandla eligcwele umusa. May we become that church, bazalwane, full of God's grace. Amani umuntu mayefika phakathi kwethu ethi, "Hey, engathi ngingahlala, engathi ngingasale senikhonza la." Ibandla that is full of the grace of God. Bengilalele enye episode kamfundisi uSP, nawo SP Ndlovu, wayezalelwa ekhaya, wasiniswa umfundisi uNkomondi kuyirally ye youth, wamentorishwa umfundisi NF Donda. Uthi uma wayekade eSayoni, so eSayoni eZayoni ukuthi bamxosha, bambhalela incwadi, ngoba manje wayeshumayela lapha eZayoni, alande amandla assembly azoshumayela eZayoni, alande amandla assembly ashumayela. So uthi maye bambhalela incwadi, bathi, "Ayi, manje wena uza noJesu la, so kungcono ukuthi uhambe uye la uthole khona uJesu." So ke uthi akazange ayenze i-decision ngaleso sikhathi ukuthi ahamba aye assembly. Waye fellowship assembly because wathola uJesu khona kushumayela uNkomonde, emenywe umamncane wakhe. Now uthi ngenkathi sahlezi besadecide nonkosikazi wakhe ukuthi bangakhonzaphi, uNkulunkulu emfihlakalweni yakhe wathumela umfundisi uMF Donda, weza ekhaya labo, bambone ngena ngegate, alibonke igama kaJesu, wamnikeza amazwi okumkhuthaza, wathi, "Wena uyisebenzi sikaNkulunkulu, awukwazi ukuhlala phansi, woza sizosebenza." Waqala wakhonza Assemblies of God. Uthi ke mayefika ke sekhonza khona, engasa fellowship manje, esekhonza khona, uthi into yokuqala engayiphawulayo ebandleni laseMlazi, wakhonza eMlazi, alibonke igama kaJesu, e-Assemblies of God, into yokuqala uthi uthando olwalutangible, okwangathi ungalibamba ngezandla, uthando phakathi kwabazalwane, umusa kaNkulunkulu ebandleni. Uthi love was so tangible, was practical. Kwangeyona into ekhulunywayo, into owuyibona. Wabanja uthando kaNkulunkulu. Now leyo nto yenziwa ibandla elikwi state of being alive in the spirit. Lawo ama result ebandla eliphilayo emoyeni, linothando, ligcwele umusa, akulahleki umuntu. Nabafikayo bathi, "Ngiyahlala, angisahambi," because there is too much grace in the house. Lalelani bazalwane, umthandazo umthombo oproduce yonke into eyisidingo. drained. So once lo mthombo, once this well of prayer ya shut down, abantu baba desperate, abantu baba in need bephakathi ebandleni, kodwa babehlwempu besebandleni. So this well of prayer in the local church must keep on flowing, uphuphuma amanzi empilo, amanzi empilo. Huh? Now, we are saying isign yokuqala is a decline in prayer life. Ibandla esuke elidecline kwi-prayer life ulibona, number one, low attendance at prayer meetings. Amen. And ne-prayer engahle iqhubeke is just ritual. It has got no life. And yibandla leli automatically elivele lidepende ema-programs rather than God. There is little expectation for miracles or revival. Little expectation, ngoba i-expectation yokuthi uNkulunkulu angayigili imihlolo mahlangene iprovokwa yi-spirit of prayer in the house. La kuthandazwa khona, you can expect ukusebenza kaNkulunkulu. So ngalekathi sehla emkhulekweni, iyehla ne-expectation ukuthi uNkulunkulu kodwa angayenza. Unga-expectani ungazange uthandaze? Unga-expectani uza enkonzweni ngesiqhelo, casually? So the more we pray is the more i-level of expectation ikhuphuka, ngoba automatically siba ibandla lemhlolo, siba ibandla lama-miracles, siba ibandla la uNkulunkulu esebenza khona. Noma uza on Sunday, you come with expectation, uthi kazi namhlanje Nkosi yokwenza njani, kazi namhlanje uzosithini namhlanje. Bazalwane, the more you pray is the more uNkulunkulu futhi akunikeza igrace. You can start and read iservice usekhaya, utshelwe ngayo ukuthi namhlanje uNkulunkulu akunikeze just a clue. Ah, madoda, awu madoda, awu madoda, uNkulunkulu akunikeza iclue yeservice usekhaya, athi namhlanje you can expect such. Wathi nanini mayinkosi igila umhlolo, bekhona confirma, athi enza izinto uNkulunkulu azikhulume wakunikeza iclue yazo as you are praying. Oh, come on, good people, come on, come on, come on. This is what we must become, bantu abeze enkonzweni full of expectation, full of expectation ukuthi bangaphila namhlanje nogulayo angaphila, hayi noma kuthiwa sifosini, namhlanje nogulayo angaphila. That is expectation ezalwa yi-prayer life of the local church. Sign number two is a loss of passion for souls. Loss of passion for souls. Ukuphelelwa yinkwankwa yemphefumulo. Ibandla elistagnant, it stop reaching the lost. Ngiyakubona ukufuna imphefumulo ngokwendlela esiyihlelile njengoba besisemlalazi nje. Kodwa sesikhuluma manje by individual. Ukufakaza ngoJesu kuwe becomes a rare thing. Uluze iburden for the unsaved. Amen. Now sibe ibandla elifocuse ngaphakathi. And enye futhi yezinto lezo ezidla umuzi kaNkulunkulu, ukuba sibe nje ibandla eli eselikholelwa kakhulu ukufocusa ngaphakathi, kanti likaJesu ibandla liphandle. Hayi man, hayi man, sengikhuluma ngebandla kaJesu mina, liseyitradini, lifocusa ngaphandle likaJesu ibandla, lifuza umnikazi walo uJesu. Nikhona bathandekayo? Iministry kaJesu, u-99% weministry kaJesu kungaphandle kwi-marketplace, ey'tradini, ezuza abesifazane oseSamaria, usestradini. Nikhona bathandekayo? Ewina uPetro, usolwandle emkhunjini. Nikhona bathandekayo? He spent less time emasinagogeni. Iministry yakhe yayingaphandle. Kuphila indoda yaseMagadala nje, he is outside. Mayehla ngomkhumbi, zikade zibuya, kusuka isiphepho, mayilende eMagadara, kwasuka indoda yayihlezi emathuneni, yagijima ile idonswa iglory, yazowe enyaweni zikaJesu. Akhala amadimoni athi, "Sinamsebenzi muni ngawe Jesu? Usikhiphe isikhathi singakafiki." You must become that church elenza i-kingdom of darkness iphile kwi-unrest. Mina ngiyakholwa bathandekayo ukuthi masingamvumela uNkulunkulu njenge-local church yaseShowe, sizokwenza isigodlo samadimoni endawo yaseShowe, sisifake kwi-period of unrest, unrest, kungabikho ukuphumula ezigodlweni zikaSathane ngenxa yokuthi ibandla liyahlasela, lihlasela kumagate obumnyama, libuya nemphefumulo. Futhi kufanele kuyizinga lethu linyuke, linyuke izinga lethu, noma siwina imphefumulo, linyuke. Malinyuka izinga lebandla kwezikamoya, ubona nangohlobo lwabantu esibawinayo. Amen. Ngoba phela abantu masibawina, sibawina bekade bebanjwe izinto ezingafani. Into esuke ifana nje ukuthi they are all sinners, kodwa ama-powers of darkness ababambile awafani. Kukhona abantu abasindisa bekade kubanjwe nje imjovo nje, uthando lwezwe nje. Nikhona bathandekayo? Those are just easy things. Kumele sireach level la khona sizokwazi ukuwina nezinyanga nezangoma zendawo, abantu ababanjwe ama-altars are strong, abaphila ngawo, bawayeke, bathathe uJesu. Sithola ubufakazi bezangoma ngelinye ilanga. Ngangiphilisa abantu, ngangiphila ngabantu, nganginomsamo olabashaka phalabakhosadabaya rapakatobokosata ripakashanta labakolabashata. Hallelujah! Yes, we must rise up, sithathe indawo engasenhla. Spiritual ranking sebandla must be higher. Kukhona abantu esingeke sibawine if irank yethu yakomoya ilow. Siwina abantu kuphela babanjwe imjolo, bekade bedlala emkipitweni, bebanjwe ohunga. Those are minor demons. Nengane ka-Sunday school iyakwazi ukushare ifaith yayo nomuntu ojolayo, asindiswe. Ingane engakwazi nokuspend ama-hours emkhulekweni by sharing faith. Kodwa the more ibandla liba ibandla eli-prayerful, uNkulunkulu yali-entrusta ngezinto ezinkulu. Alibonga igama likaJesu. Abantu bayeka amabhizinisi obumnyama, bawayeke, bathatha uJesu. Bayeka ubunyanga, bayeka ubungoma, bayeka uba ngogobela, bathathe uJesu, bashiye yonke ibhizinisi yobumnyama. Awu bazalwane, ke senze iKhalvari lezangoma njengoba singaka nje. Sho kukhona ey'ncane ngama-teenagers. Haleluya! Mbuza ukuthi, "What are we doing? What are we doing?" Uma uphuma la, ngeke ufike eMlalazi ungazange uhlangane nesangoma. Uma uhamba nje kahle kusemini, ngeke kusukela ubuye edrobheni ungazange uhlangane nesangoma. Futhi of young age, lemoya, iy'ngane ezinye ziyeka isikole, ziye kwi-training phansi kwamanzi, ziyokhothwa zinyoka. Zibuye lapho zibambe indawo yaseShowe yonke, isuffocate, nabasindiswayo bangakwazi ukurayisa because indawo yaseShowe is possessed. Vuka nini bandla bo? Vuka nini bandla bo? Haleluya! Inkosi ayisibusise ngabantu abasha abazodwala umlilo kaNkulunkulu. Abangezukuyinikeza ukuthula indawo yaseShoko. Abantu akabona open weekend, babona open weekend yokuvangela ngaphandle. Kuyosha amasimu amaFilisti. Hawu bangcwele singabi ibandla lama problem without power. Glory to God. Glory to Jesus. Now, uthi uSolomon mayibhala kwincwadi yeZaga 11:30 uthi he who wins souls is wise. Ozuza imiphefumulo uhlakaniphile. And uqala ukuhlakanipha umesaba uJehova. He who wins souls is wise. We must become a wise church by winning souls in all categories of life. Kukhona islogan isiqubulo sikababa abashoyo uma ekhuthaza indaba ka back to God. Uthi safika kweziphansi sashaya. Eh? Kwesiphakathi sashaya sashaya. Kwephezulu sashaya sashaya ngamagama kuma politicians, kuma kings, eh? People of high profile sashaya nakhona. My God. My God. Hayi ashaye man. Our founder wayeshaya ashaye. Ashaye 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 phansi sishaye phakathi sishaye phezulu. And all these levels sinabantu with special grace. That is why uBaba uBhengu ihistory ithi even ezindlini zonke zamakhosi wayeposte abefundisi. Kuzo zonke izindlu yayikho indlu yobukhosi engenawo umfundisi obekwe kwawubhengu wase-Assemblies of God. Even kubukhosi baseLesotho there was a pastor was assigned even kwaXhosa. Even la kwiMbubi sekhona umjokobani. Nikhona amathandekayo. Obaba uGumbi bebengapheli lapha because ubaba uBhengu was so strategic endabeni yosoul winning. Nikhona amathandekayo. Nasendabeni yokuthi leli vangeli kumele i-approach yethu ibe proper when we want to win all categories. Kukhona abafundisi bala ekhaya ababe-specialize kuma-universities obaba uShange. Nikhona amathandekayo. Ngoba on this level you must have a special grace. Obaba uMsuku Nicholas abantu abakwazi uku-addressa o-businessmen. Abantu with a high profile okungeke kuye nobani kubona. Bekwazi bawine ngenxa yokuthi i-grace ababenayo yayi-approach kubantu of a high profile. Bese bakhona abantu ababe good kwi-ground level lapha ematendeni omsizi baba umsizi nabanye odonda. Oh my God, those are giants. Wafika endaweni yasesikhawini wasigoqa sonke isikhawu ehamba yedwa umsizi wasigoqa sonke isikhawu kwaze kwama imall la kwakube khona itende likamsizi ngoba la kumi khona into kaNkulunkulu leyo ndawo iba ne special grace. Bangabe khuluma ngetende kamsizi but lapha kwakumkhona imall kwakuthi ngey'khathi zantambama kube khona i-traffic iy'moto i-majority yey'moto ntambama ibheke etendeni ibheke etendeni ime one man yathatha u-6 months yathenga isikhawu sonke upside down kwazaleka i-local assembly, a biggest local assembly in the region, isikhawu. Hawu bazalwane, my God. Remember us, Holy Spirit. Ake simeni ngezinyawo, ungaze ngibe emotional. Simeni ngezinyawo. Remember us. Oh, remember us. Uvuse, Nkosi, osekusele inhlasane esele.